Bismillahirrahmanirrahim. Malam nyoe lôn keuneuk sambong peue nyang geutanyoe meudoa pada malam nyang ka likot. Ka lheueh lôn peuleumah bak gata, nyoe peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn tuléh lam buku Aceh Mata Dunia. Pakriban di gob watée jajah geutanyoe. Mulai bak masa Belanda peue peugah, masa Jepang peue peugah, nyoe masa Jawa nyoe peue peugah. Saban. Watée itamong Jepang ilée, oh, Belanda ilée. Phon that ijak mita ureuëng Aceh beujeuet keu ulo jih. Ureuëng Aceh nyang jeuet ibloe, ibayeue péng beudua teuh item teutôp jih, hana imeuseutia ngon bansa droe. Nyang jameun ureuëng nyan geupeunan lé ureuëng tanyoe geuhôi lheueh, lheueh rumoh, lheueh nanggroe, lheueh agama, lheueh bansa, lheueh adat, lheueh huköm. Di narit lheueh ka jeuet keu arti jih pengkhianat. Nah, teupeue? Lam masa perang Belanda ilée nyoe. Mulai Belanda iék ideh i Banda Aceh, i Putrajaya, soe nyang jeuet keu lheueh rayeuk phon? Teungku Nek Meuraksa, Ulèe Balang Meuraksa. Gobnyan nyang meudamé ngon, peue nyang meudamé deh, meunyeurah. Watée Putrajaya nyang gohlom trok keu jaroe musoh, gobnyan ka geujak meunyeurah. Ka geujak peugöt rakan ngon Belanda, Belanda nyang keu gobnyan keu peugawée jih. Ulée ureuëng nyoe geuboh nan nyan, Teungku Nek Meuraksa nyan lheueh phon di Paya Aceh. Óh lheueh nyan, nyan Panglima Tibang, lheueh nyang keudua. Óh lheueh nyan ramé-ramé lom dum laén. Keupeue Belanda yue ureuëng nyan? Meunyoe hana lheueh, hana geujaroe gaki jih lam kawan ureuëng Aceh, han keumah iputang lé ureuëng Aceh, hana jiteupeue rahsia geutanyoe. Lom pih lheueh nyan ingui keu sarong jaroe jih nyan. Óh lheueh nyan ureuëng-ureuëng peugawée nanggroe Aceh, panglima-panglima prang, Ulèe Balang. Nyan meunyoe geuseutôt Belanda, nyang keu iboh nan lam masa Belanda ilée, zelfbestuurder. Ka jeuet keu raja ubit-ubit nyan. Ureuëng nyang peurintah padum boh mukim sapo. Nyan ipeugöt lam masa Belanda iboh nan zelfbestuur. Nyan nanggroe Aceh ibagi 116 boh ulèe balang. Óh lheueh nyan nyang keu 116 droe raja-raja zelfbestuur. Artinya, ureuëng-ureuëng barokon peugawée keurajeuen Aceh, ulèe sagoe keurajeuen Aceh, göt nyang keu iék pangkat bacut di Belanda, supaya geutem keureuja sama ngon jih, ngon jih keu lheueh. Padahai watée nyan keurajeuen Aceh, teuntra Aceh, neugara Aceh hana meunyeurah ngon keu Belanda. Mantong teungoh tamuprang. Óh lheueh nyan, lé Belanda itamong Jepang. Tamong Jepang, nyan sistem nyang ipeugöt lé Belanda, peulara Jepang. Ureuëng-ureuëng Aceh nyang keureuja sama ngon Belanda, nyan ipeugöt inoe keureuja sama ngon jih. Tapi kon ngon rakyat Aceh. Jadi, kata-kata zelfbestuurder, pemerintah keudroe, tuka lé ngon basa Jepang, jeuet keu sunco. Nah, peue, na tahu dia? Hana, jeuet keu sunco dan nyang leubeh rayeuk mah gunco. Oleh karena itu, ka itamong Jawa, nyan sistem penjajahan Belanda, sistem penjajahan Jepang, ingui lé Jawa, ureuëng nyoe. Ituka nan, nyan sunco, ka ituka ngon basa Jawa nyoe, ipeugah gantoe ngon camat. Gunco, nyan ka ituka nyoe ngon bupati. Nah, peue? Ka lôn tuléh dalam buku Aceh, ka baca. Jadi, peue nyang ipeunan bupati uroe nyoe, ipeunan camat uroe nyoe, sama dengan sunco ngon gunco lam masa penjajahan Jepang, sama dengan zelfbestuurder masa penjajahan Belanda. Artinya, awaknyan, ya, mandum pengkhianat. Nah, ka ijak bôh, ijak balek-balek na. Tapi hakikat jih, nyan awak lheueh nyan mandum. Ka ijak tuka-tuka na. Nyoe lagée nyoe. Nyoe pat tidak di Belanda ke? Ya, orang tu, Mak. Dia tak ya, Fransa. Ini pilihan dia. Ini dulu kita di Jawa. Ha. Nyoe bukan alamat ni, ya. Bantu gata ni, kok mau kawat penting. Jadi, bak saboh masa ilée, ureuëng nyang jeuet keu, nyang ipalak di Belanda, sapeue ngon Belanda geuboh nan lheueh. Nyoe artinya mata-mata, artinya pengkhianat. Maken ramé lheueh nyan keu Belanda, jih maken jroh keu jih. Karena ureuëng Aceh ban tilingka. Nyan keu pageue jih nyan. Tapi rot masa Belanda, han iteumé ureuëng Aceh. Peue lagée na bak ipeugah ureuëng Aceh tem keu lheueh. Meunyoe na ureuëng tem, na nyang tem. Awak Ulèe Balang, awak lôn peureutôh droe, biet-biet panglima tibang, tapi hana ramé. Malée ureuëng han jeuet jak, hana ureuëng Aceh sidroe nyang jak sôk uniform Belanda, jifoto lagée Jawa. Perasaan kebangsaan Aceh mantong kong lagée na. Peue daya peugah droe deuh keu asèe meukurang. Nyan Belanda ka geupandang hina, ureuëng nyang Aceh nyang jeuet keu lheueh nyan makin leubeh nyan sikap ureuëng Aceh, yôh mantong merdeka. Nyoe uroe nyoe, Jawa, keumah ijak peusapat ureuëng Aceh jeuet keu lheueh jih, jak boh nan camat, bupati, kodim, kodam, na teupeu. Ureuëng nyang dong rot jih, nyang peubeuna jih, jajah jih. Ureuëng nyang ka jeuet keu peugawée jih, ka alat jih, nyang mandum lheueh. Ureuëng nyang peukong, musoh teuka, inong droe-droe. Nyoe gata lôn yue seumiké. Nyoe, ya? Jadi, meunyoe inoe Belanda ngon Jawa mantong nyang keumah ipeugah, inoe ka tamah lhèe, tamah saboh grup treuk, ka na Aceh inoe. Sajan Belanda, inoe Jawa, Belanda ka igantoe lé Jawa. Sajan Jawa inoe jih ka keumah ijak cok, ureuëng Aceh yue peudong Mantilingka. Ureuëng nyan mandum jeuet keu Dong jih jeuet peungawal jih, jeuet keu ureuëng jih yue meunan. Ureuëng nyang jak dong lagée si Gadée pat i Tiro. Zakaria awak Sibreh, si Gadée awak Tiro, jih jak poh ureuëng nyoe, jak poh Teungku Zainuddin Pakèk, jak timbak lé si Gadée. Óh lheueh nyan Yusuf Ahmad timbak lé si Gadée. Si Zakaria nyoe keupala Kodim di Tiro, jih nyang atô, si Gadée nyang peugét. Bandua awaknyan lheueh jak timbak awaknyoe, tajak timbak jih. Hana tateumé jak bak Jawa lom, keunan jih jeuet keu pageue Jawa, jih nyang peugét peue nyang Jawa peugét. Lam deh dua droe Jawa, ya? Pi nyoe ka dua droe Aceh. Warna lom. Ulée uroe nyoe, dek na ramé ureuëng Aceh ka itém tamong lam teuntra Jawa. Pakon? Hana lé keusadaran politik, hana iteupeue peue makna nyoe mandum dalam arti politik, dalam arti kebangsaan, dalam arti sejarah, dalam arti kepentingan nasional Aceh, peue nyang ipeugét. Kadang-kadang hana. Pi tapeugah pih nyang ipatéh, tapeugah idawa katanya. Oke, nyang lôn keuneuk. Huköm katanya. Dalam agama Islam, na masalah-masalah khilafiah. Peue makna masalah khilafiah? Nyan masalah-masalah ubit-ubit, masalah-masalah nyang jeuet geutanyoe hana sapeue pham, pih hana i luwa Islam. Lagée miseue, peukara-peukara buet sunat. Padum rakaat seumayang tarawih, na ureuëng seumayang lapan rakaat, na 13 rakaat, na 20 rakaat. Nyan han jeuet tajak peudong hujah. Buet-buet sunat, jeuet tapeubuet dek nyang galak. Tapi peukara mati. Peukara mati syahid. Nyoe kon masalah khilafiah, kon masalah leubeh kureueng, kon masalah kui. Nyoe han jeuet tapham beutôi-beutôi. Peukara maté syahid, nyoe kon masalah khilafiah. Soe nyang maté kafé, soe nyang maté syahid, nyan kon masalah khilafiah. Watée ureuëng maté, na taingat, na tom tajak bak siat, ya, watée na ureuëng maté, peue bak geuteuleukin ureuëng. Innal mauta haqqun, nyoe saboh keubeunaran. Innal qabra haqqun, sirat, kata bak tamong lam sirat nyan saboh keubeunaran. Innal jannata haqqun, syeuruga nyan saboh keubeunaran. Innan nara haqqun, neuraka nyan saboh keubeunaran. Inna su'al nyan, Mungkar wa Nakir nyan haqqun, keubeunaran. Udeb teuh cit sigoe kan, maté teuh pih sigoe. Nyoe peukara nyang paleng peunteng lam agama. Tuan agama, supaya geutanyoe kumat tamaté jroh, supaya geutanyoe kumat lheueh taudeb lam donya nyoe, geutanyoe tamong lam syeuruga. Tujuan ibadah, cuma udeb teuh nyan, awak meuteumé tamong lam syeuruga maté. Jadi, artinya, jeuet tamong lam syeuruga meukarat maté? Hana, nyoe saboh uruek nyang han, saboh pintoe nyang han jeuet han tamong. Pintoe nyang keuneulheueh keunan, nyang peuteuntèe. Oleh sebab nyan, dalam peukara nyoe han jeuet peugah keusalahan. Nyoe kon peukara nyang jeuet jak meudawa. Toh nyang maté syahid, toh nyang hana. Nyang maté syahid jaminan gunci meuh nyang tamong syeuruga. Ha? Nyang hana maté syahid tamong neuraka. Nyoe hana jeuet syubhat, jeuet nyoe kon masalah khilafiah. Nyoe masalah iktikad nyang han jeuet han tapham beutôi-beutôi. Dan keu geutanyoe, oleh Allah ka neumeureutoh boh ayat dalam Quran ka neupeugah, peue-peue soe nyang maté syahid, soe nyang hana maté. Soe nyang maté syahid, ureuëng nyang meujihad. Peue huköm jihad? Kan ka lheueh teupeue, ka trép that teupeugah peugah nyan. Hana peureulée ulang lé, mak. Nyang geutanyoe nyang meujihad, nyang geutanyoe neupeuwajéb jihad, nyang neupeuwajéb muprang di beurapa alam. Surat-surat Al-Quran, surat Taubah, surat Al-Anfal, surat Al-Maidah, surat Al-Baqarah, nyang peunoh ngon peurintah jak muprang. Peurintah ilée, ada peurintah. Soe nyang maté, peue makna maté? Nyang maté syahid, ureuëng nyang jak muprang bak sabilillah. Prang sabi, peue makna prang sabi? Nyang ka lheueh geupeucayé lé ureuëng syik geutanyoe lam hikayat prang sabi. Hana ragu-ragu sagai peukara nyan, hanjeuet ragu-ragu sagai. Nyoe geutanyoe ureuëng nyang maté geutanyoe, maté syahid. Awak tajak peudong huköm Islam, tajak peudong neugara Islam, tajak lawan keuzaliman. Tapi ureuëng-ureuëng nyang hana, boh taboh nan jih seulawah beusiuda lagée masa Belanda, boh ibu nan gunco, gunco masa Jepang, boh ibu nan bupati, camat, kodim, kodam, ulée Jawa ureuëng nyoe. Nyan jih nyan dah malu. Nyoe tawakan. Na maté syahid jih? Ha? Hana. Nyoe keuh nyang jeuet keu peukara lam agama Islam. Nyoe pokok. Uboh. Ureuëng nyang lawan Tuhan. Soe nyang jak poh lé awak lom? Tanyoe. Soe nyang jak poh Zainuddin Pakèe? Yusuf Ahmad Ipat Iglé, si Gadée, Aneuk Miet Tiro, si Zakaria Aneuk Miet Sibreh, sapat teuka, ya, si awaknyan lheueh. Tanyoe jak prang. Pakon jak prang tanyoe? Bak geutanyoe tajak lawan Jawa, tajak peudong neugara Islam. Jih jak dong rot ureuëng musoh neugara Islam. Sapeue ibu nan? Nyata? Maté jih, maté kafé, kon maté syahid. Mé ureuëng Aceh hana galak jak tanyoe. Hana lé Islam, ureuëng Aceh Jawa, ureuëng Aceh jak peugah. Apa? Jih keu kafé. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Nyang maté itu liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batil. Kebenaran yang benar. Perkara yang salah. Apa? Walau karihal mujrimun, batak ureuëng nyang paléh-paléh hana galak. Panglima Dibang. Na syahid jih? Paki jih. Jadi, payah tapike beutôi. Pek keumah itu seme dia, pek keumah somoh. Ulôn na jak peugah, nyoe peukara nyang deungoe trang, tudong keudroe nyang peugah. Na jak peugah, oh, hana takheun hana syahid keu ureuëng, hana takheun hana syahid keu kuakèk. Ha? Nyoe hana meusaboh ngon bagi mama nyang dui meukawen. Nyoe peukara ureueng-ureueng syahid bak peudong jihad antara musoh ngon geutanyoe umat. Hanya karena masalah laén-laén, meucawa-cawa, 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 keuneuk hana tu'oh lé teumiké. Nyoe peukara nyang jiôh lé na, hana jeuet sambông, hana rab sambông. Oh, teumakot tu, lam pi misi ureueng, ureueng nyang peunikah lé kuakèk, peue na, peue kuakèk, na lôn teupeue, ci tuléh teuka. Peue arti? Tuléh, soe jeuet teumé? Peue kata-kata? Pat teuka. Na, coba na namiet noe peunan sidroe kuakèk, jih ka jiteumé cok seunjata musoh. Nyoe peunan kuakèk nyoe. Nyoe apa kan? Kuakèk. Kuakèk. Nyoe peue jih? Kuakèk. Nyoe huruf hikayat Aceh. Ha. Boh lagèe tuléh nyoe kiban? Nyoe awak nyan tuléh. Apa ya? Jadi nyoe kuakèk. Kantor Urusan Agama Kecamatan. Ha. Ya. Ya, ya, kan? Oh, jadi meunoe, nyoe hana meusambông ngon syahid. Meunyoe ureueng nyang jipeunikah lé kantor urusan agama kecamatan, watèe tanya ata jawab, nyoe nikah nyang peugah nyan sah pakon? Wali ka geupeuguna. Ya, mangat meuka. Nyang ka geupeuguna lé wali, nyang tanya peugah ateueh nan dua kalimat syahadat, ateueh nan Allah, nyan ka sah. Nyan hana meuhubong ngon geutanyoe syahid ngon hana syahid. Nyan hana hubong ngon meukiban lheueh nyang maté. Nyang keujeuet, watèe geutanyoe tacok balasan tajak poh si lheueh, si Gadeng ngon si Zakaria, nyan peue keujadian? Nyan na ureueng nyang meudoa keu jih. Na ureueng nyang meudoa keu rumoh jih. Dan uleh Jawa jipaksa mandum ureueng meuseujid-meuseujid seumayang rayeuk keu awaknyan. Peugah nyan mantong boh. Peue makna? Nyan mantong boh cit hana geuteupeue lé keubeunaran. Ka thok mok ureueng gadeng nyan. Lam lé ka beungoh-beungoh geutulak. Nyan ata hana patut lagèe nyang meudoa ngon musoh. Tiap peusaban maté syahid ngon maté hana syahid. Nyang meunan ban saboh Aceh ka lagèe nyan teumikir, nyang keujeuet hana meurdehka, nyang keujeuet ka jijajah, nyang keujeuet keumah ipeudong Pancasila, nyang keujeuet keumah ipeugah peue nyang ipeugah Jawa. Jadi, nyoe lam peukara nyoe, hanjeuet sagai teumok-teumok. Meusti peugah beutôi. Mampu? Hanjeuet teumakot tu. Nyoe keubeunaran. Liyubtilal batila, liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batila walau karihal mujrimun. Nyan keuwajéban Islam. Nyang beuna meusti tameurit, meusti tapeugah nyang beuna, meusti tapeugah nyang beuna. Nyoe buet peunteng keunan. Jiwa agama, keu mangat tatamong syeuruga. Nyan maté syahid. Nyoe buet dia buet teusambong. Lagèe indatu geutanyoe ka geusyahid, nyan meunan geutanyoe syahid. Lagèe lheueh awai-awai lé maté hana syahid, meunan cit lheueh ureueng nyoe maté hana syahid. Tabah hana yôh inan lheueh lé, ka yôh inan beulai. Nyan ureueng-ureueng nyang meudang rot musoh, nyan saban cit ngon nyang gamba ida kala lam buku nyoe. Ikai gantoe uniform, kai gantoe bajèe seragam, kai gantoe kupiah, kai gantoe nan. Nyoe di Aceh ureueng. Nyoe geutanyoe ka tapeugah, ka tapeunyata neugara Islam, neugara meurdehka keulayi di Aceh. Ka tapeudong hak. Bandum ureueng nyang meusapat sajan geutanyoe, seuh geutanyoe, nyoe geutanyoe nyang maté. Bandum ureueng nyang ijak dong rot Jawa, ureueng Aceh nyang ijak dong rot Jawa, nyan hana maté syahid. Meunyoe keumah ipeulangoe ureueng Aceh nyang peugah jih maté syahid, nyan artinya meunyoe nyan neuterima ka hanco ureueng. Ka kon nyang geutanyoe peugah, tajak peuguna musoh. Tapi, keumah ipeungaroh dek nan ramé ureueng Aceh dalam peukara nyoe. Nyang keu dumna ureueng Aceh ka sisat. Pakon ulama-ulama nyang na Aceh hana geujak peunyata deh. Geuimrau atau geupeugah, ulama-ulama nyang beutôi lagèe Aceh lagèe Teungku Ibrahim Abdullah, kepala jabatan agama i Pidie. Uban tapeunyata Aceh meurdehka laju geuék u glé. Geutinggai keutua jabatan agama nyang pat, ya ék u glé. Hana lé geutueng gaji, hana lé geutueng sapeue, nyoe ka wajéb geumeudong saja. Nyan ulama. Hei, di zaman ulama. Hei, di leubeh. Tapeugah hana ulama beutôi nyan. Nyoe sambung kembali sejarah. Tiep-tiep watèe tapeugah geutanyoe tasambung kembali. Meusti taingat, nyoe sejarah Aceh nyang beutôi nyang geutanyoe sambung. Na ureueng meudah ban tapeugah sejarah Aceh, ka ipeugah buku Aceh Sepanjang Abad. Nyan kon geutanyoe nyang karang nyan buku nyan. Sejarah Aceh lom na ituléh le lé Ali Hasyimi. Nyang sejarah nyan mandum ka na rôh lam geutanyoe peudong Aceh Meurdehka. Nyang meubida that ngon sejarah Aceh nyang ka geutanyoe tuléh seulama tapeudong Aceh. Pakon? Sejarah Aceh nyang ituléh lé awaknyan nyan hana beuna. Pakon? Sabab keuneulheueh lé peugah sejarah Aceh nyan jak pulop dalam sejarah Indonesia. Jak peuduek u miyueb sejarah Indonesia. Indonesia hana sejarah, kon jak peuduek u miyueb nyan. Sejarah Aceh jak ngui, jak peubeuna Indonesia nyang kon-kon. Itu nyang hanjeuet tajak ngui nyang sejarah nyang ituléh lé Muhammad Said. Muhammad Said nyoe Aceh Sepanjang Abad. Pakon? Nyoe sejarah nyang ituléh lé awaknyan nyoe hana kontak ngon hak geutanyoe Aceh. Hak politik, hak agama, hak budaya bansa Aceh hana kontak, hana meusangkot. Hai ka teupeue dak meuka lagèe nyang tuléh, hai pi beuteubiet lé nyoe. Nyang keujeuet sejarah hana beutôi. Nyoe sejarah nyang peubeuna peunjajahan Jawa tu. Watèe lheueh tabaca buku nyan, hana jeuet meutamah ileumèe adak meubuku sejarah nyang. Pajan jiteubiet ka 40 thôn, ya? Ureueng ka habéh muphom peukara Aceh, Aceh nyang meurdehka adak bukan, adak meunyoe meunan. Jadi sejarah Merdeka nyan ituléh hana ipeukontak ngon hak bansa Aceh. Lam politik nyoe pat kontak. Dua, até tajak mat, tajak meurunoe, nyang seujarah nyan, buku seujarah nyan han hu. Keunan lé peue meunan, keunop. Até teuga lam politik kan, teuga nyan, beuna kontak beuhu kan. Nyoe seujarah nyang tuléh nyan hana kontak, hana hu. Nyan payah jak peurunoe keulayi ureueng tanyoe, negara Aceh, negara hak daulat bansa Aceh. Cuma tabaca buku seujarah nyan hana teupeue hak daulat tu. Nyan seujarah nyang maté. Seujarah nyang hana ipeukontak ngon huköm, huköm internasional atawa huköm nasional, hana ipeukontak ngon huköm Islam, hana ipeukontak ngon tuleueng, ngon darah, ngon gapah gata. Seujarah nyang hana bri hak sapeue keu gata. Seujarah nyang hana peuleumah keukayaan gata, nyang hana peuleumah pusaka gata pat. Lôn buat tadi seujarah nyan lagèe buku pembeng, pembeng. Na yue, na makna. Itu seujarah nyang tuléh, nyan seujarah. Soal nyang peue nyang ka ituléh, awak Jawa peue nyang ituléh. Nyan ureueng droe, ureueng nyan ureueng hana paham politik. Kita tuléh seujarah nyan, na meuhubungan ngon hak juga. Hanjeuet tapeugah keu alasan untuk perjuangan kemerdekaan. Jadi, tabaca nyan meutu mikir nyang na tu. Hana ipeuleumah lom, oh, cok kemerdekaan. Nyoe pat hak cok. Nampak? Nyoe lam seujarah Aceh. Menyawat nyan hana ipeukontak. Kon watèe dia meutu'oh seujarah Aceh nyoe, seujarah Aceh nyang meusti tatuléh keudroe. Trok uroe nyoe geutanyoe hana watèe takeuneuk jak tuléh keulayi trok 1000 thôn nyang ka likot. Sebab nyan lam drama seujarah Aceh nyan ka tacok thôn 1473 kan mulai. Trok uroe nyoe, ya, untuk artinya, peue-peue nyang keujadian nyan, na meuhubong ngon geutanyoe, ngon hak gata, ngon udép maté, ka meudum kilo, padum mata pusaka, padum mètè tanoh. Nyoe nyang lam drama seujarah Aceh nyoe nyang hak, nyang jeuet tajak ba bak huköm donya, nyoe pat seujarah kamoe Aceh, jak ba bak mahkamah internasional, nyoe pat seujarah kamoe Aceh, nyoe hinoe ka dum udép na keukayaan kamoe, dan gata nyoe keumudian hana, nyoe na hak. Nyang kamoe meujak muprang na keutuha. Jadi, tabaca nyoe, tatu'oh, teupeue droe. Nampak? Pih tabaca Aceh teupanyang bak na beurat nyan. Hana lagèe that. Iya, ya, haba, deungoe haba dongeng. Hai salah ureueng kadang. Hai kadang dek na ileumèe tu. Nibak tan kadang leubeh gèt na hana muntèe. Hai peutomo ureueng lé baca nyan mantong pike Aceh Jawa na hai jajah tu. Mu Jawa hana ipeugah jajah. Nyoe kon jajah nyoe. Jadi keupeue seujarah nyan? Nyang lôn, nyang geutanyoe meukeusud seujarah ka tuléh keulayi nyoe. Artinya taudép nyoe ka jeuet keu ureueng nyang na akibat, nyang na, nyoe lôn mui meusagat. Tentang nyang muphom macam na konsekuensi. Nyang peue, ya, peue lah. Jadi kayém tuléh dalam surat khabar tadi, ya. Ureueng na arti, na akibat. Jadi ipak-ipak ureueng keuhôi jadi pina, pina. Seujarah mesti peurunoe teuh, nyoe keu meunyoe seujarah, buku seujarah hana peurunoe nyang geutanyoe, hana jeuet seujarah. Tiep-tiep buku seujarah hana ipeugah, di na yum, di na hak. Nyan mesti beutôi, ya, donya nyang kèe. Nyoe seujarah Aceh lagèe geutanyoe tuléh, lawét tapeudong Aceh merdeka. Tapi seujarah Aceh nyang ka na meutuléh ubé awai nyang banyak, hana arti sapeue. Hana jeuet tapeugah keu monumen, dan hana ipeuleumah jalan. Geutanyoe kheun seujarah bèk peugah-peugah, bèk ingat-ingat nyan keupada seujarah Aceh teumanyong bak. Payah tuléh keulayi, gata nyoe payah tuléh Aceh teumanyong bak nyang barô. Ha? Nyang inan peugah akibat. Seujarah Aceh mesti tasambong ngon konsep-konsep huköm dalam Islam, huköm internasional nyang peuleumah neuduek geutanyoe lam donya, nyang neuduek nyang jeuet taklaim, jeuet tatuntut uroe nyoe. Lagèe bansa-bansa laén meunurot nyoe. Nyoe nyang teumaksud deungon seujarah Aceh nyang geutanyoe peureulèe. Ya. Peue nyang geutanyoe hadap uroe nyoe? Lôn mita lam likot. Hana dalam seujarah, hana peungalaman lam ka likot. Jadi payah takieh peue hana lam seujarah. Lam seujarah geutanyoe hantom. Di masa-masa nyang ka likot, ureueng Aceh meuhudom-hudom jak dong rot musoh. Tamong lam jeuet keu sidadu kafé, jeuet keu sidadu si peunjajah, jeuet keu sidadu bansa nyang jak poh bansa droe. Nyan hantom keujadian nyan lam seujarah. Nyoe ka keujadian. Tinggai ramé lagèe na ureueng Aceh nyang ka lagèe nyan. Tinggai itu ka teumakot tu pada peugah haji, ka maté ka apa? Ka maté syahid. Walau cak ureueng beungèh geutanyoe ka nyan. Nyan nyoe jih lagèe Abu Sarah peugah. Nyang beutôi Islam, nyang beutôi Aceh, ha, jeuet teumakot tu ureueng ramé. Nyang ureueng ramé nyan ureueng ka sisat. Ha? Batat bu, ka ramé cak ureueng ka sisat. Ha, kadang han jeuet dong ateueh podium, mita peugah tang-tang, watèe habéh. Oh, ka jeuet. Ya, ha, peugah jeuet. Oh, ha, peugah jeuet. Nyan tu. Ha? Ya, nyan geutanyoe, han jeuet takompromi, han jeuet taturot ikot dapat, dapat, oh, punya peugah. Batat karena lé ureueng ramé. Nyoe pana ayat lam Quran. Geukheun Tuhan, "Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an, in yattabi'una illa zanna wa in hum illa yakhrusun." Meunyoe tateupeue ureueng nyang ramé, ureueng ramé lam donya nyoe, yudilluka an sabilillah, peusisat droe nibak jalan Allah. Tanyoe ureueng Islam, tanyoe kon demokrasi, demokrasi cok peungeut, meunyoe kheun ureueng ramé nyang beuna ka nyan, ureueng Islam, pane na. Nyang beuna, nyang beuna, tak ureueng ramé hana iték, ya? Peunutôh lam agama Islam kon ngon su ureueng ramé, ngon su Allah, ngon su keubeunaran. Bi liyuhiqqal haqqa, nyang beutôi-beutôi. Hana beutôi, hana beutôi, dah tak tinggai terus, ya? Nyoe dipeungah lé Tuhan. Meunyoe tateupeue ureueng ramé, akan ipeusisat gata nibak jalan. Pai Jawa nyan tahu. Tapi tadi, kan ya. Baca ureueng ramé peugah nyang kon. Na jih dapat? Hana. Di lam dunia nyoe, ureueng na 5000 juta manusia lam dunia Islam, 1000 juta. Ya, nyang 4000 juta Islam. Pun ada yang peugah demokrasi bah. Contoh nyang ramé nyang beutôi. Baiklah tinggai Islam. Ya, nyoe-nyoe nyang jipeugah. Tapi kita kena peugah lé Tuhan, hana bri kita ureueng ramé. Nyoe ayat 116 surah Al-An'am. "Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabil." Ya, ceh, kan? Ya, kalau mereka awak keturunan lah, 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 lah. Anjir, ya, keturunan, ya, keturunan. Ya, dah peugah. Dalam ni dah peugah dulu, peugah hati, di kita nyoe kedua, ha, mesti cepat, cepat saja. Nampak? Nampak apa cara? Nyan peugah lé Abu Zar Al-Ghifari, penting tadi. Boleh? Hanya ada peugah. Nampak? Ini dia peugah, dan boleh peugah patnya. Jadi, nyoe masalah syahid nyoe kon syahid. Nyoe masalah ureueng nyoe. Kita maté nyoe dengan senipat syahid. Kalau nyoe ureueng nyoe lagi kelak, ibu nan camat, pegawai nyoe, pegawai nyang malu nyoe. Ureueng bantu Jawa. Dan Jawa, ibu kan, mana muda punya cek. Dan muka lagi pandai nak yak bayu. Dan ke, dumna yum ureueng nyang ke Jawa. Sifat dumna penting ni. Dumna ureueng Aceh kemai ilmu. Kemai peuteungoh, ha? Tanyoe nyang jeuet sagai tipée, tanyoe sabe meusti peue-peue nyang beuna, peue nyang hana. Kul ja'al haq, sabe marit nyang beuna. Ha? Lam Quran ayat Nisa, ayat 88. Peue neukheun Tuhan, "Fama lakum fil munafiqina fi'atain, wallahu arkasahum bima kasabu." Awak munafék. Nyan awak nyang jeuet keu nyan, ban dikeue munafék nyan, ada peue jih kan. Ha? Peue bila teupeue awak munafék, ureueng nyang peugah meunoe, peubuet peue laén. Peugah jih Islam, tapi nyang peubuet, ya lawan negara Islam, ya peugah negara zalim, negara musyrikin. Nyang ureueng munafék, peue lagèe dua lah, kan Quran. "Fama lakum fil munafiqina fi'atain." Nyang ureueng munafék nyan bèk pikir na dua grup, na dua grup, saboh. Peue na munafék ataupun nyang laén, saboh, saboh. Hana nyang leubeh, nyang leubeh kureueng. Anu ngapa? Lôn kira. Ha, nyang awak munafék. Boh iboh nan basa Jawa inoe, atawa iboh nan basa Belanda, atawa iboh nan basa Jepang. Nyang saban nyan dah. Ureueng jak keureuja sama ngon musoh teuka. Ureueng nyang ka ramé jih that, nyang diknan ipeutunyok bahwa geutanyoe diknan bobrok, diknan rusak masyarakat Aceh. Diknan brat tanggong jaweueb ateueh bahô gata awak dayah peubeutôi. Meunyoe Aceh han, ka lhèe blah thôn geutanyoe peudong Aceh merdeka hana merdeka. Nyan kon salah geutanyoe, kon salah lôn, kon salah geutanyoe. Salah awak nyoe. Ka ramé that ureueng hana beutôi lé teumi. Dan oleh karena awak nyan hanjeuet peumundo geutanyoe nibak peubeutôi, hanjeuet hana peumeurdeka Aceh. Meuhan keumah 13 thôn pakon han 13.000. Geutanyoe peugah ureueng. Weh, si geutanyoe ka habéh syahid. Tanyoe sambông, ya? Meulo maté, lôn syahid. Karena droe geutanyoe nyang sambông, ya? Ureueng nyan na aneuk droe geuh cuma nyang sambông. Dua peukara. Tanyoe hana jeuet weh-weh tu, hana jeuet keu peukara. Nyang beutôi, buet nyang beutôi. Jangan payah taingat peue nyang ka neupeutunyok geutanyoe lé Quran. Neukheun lé Tuhan, "Aturiduna an tahdu man adallallah?" Peue tameukeusut takeuneuk peutunyok ureueng nyang ka lheueh neupeusisat lé Tuhan? "Wa man yudlilillah falan tajida lahu sabila." Soe nyang ka neupeusisat lé Tuhan, nyang gata han keumah tunyok. Peue nyang, "Waddu law takfuruna kama kafaru." Awak nyang galak, supaya gata nyoe beujeuet keu kafé cit lagèe jih kaya kafé, nak saban ngon jih. "Fatakunu sawa'an," ka saban ngon jih. Nyan nyang meukeusut lé awak nyan. Kaji keu lheueh nyan, geutanyoe baru. "Fala tattakhizu minhum awliya," bèk sagai tacok ureueng nyan jeuet keu wali teuh, jeuet keu peumimpin teuh, jeuet keu sahabat. Jeuet tacok pajan? "Hatta yuhajiru fi sabilillah." Meunyoe ka jiteuntèe geutanyoe, jeuet tateurimong awak nyan. Tapi ingat, "In tawallau," meunyoe singoh ijak dong lom rot musoh, "fakhuzuhum waqtuluhum," poh, poh nyang teuteumé. Surah Nisa 88, ya, ayat 87. Neukheun Tuhan lom, "Fama li haula'il qaum la yakaduna yafqahuna haditha." Nyoe awak nyoe, awak-awak nyang lagèe nyan, nyan hana jiteupeue peurunoe, hana jiteupeue, hana muphom keu basa. "La yakaduna yafqahuna haditha." Hana muphom keu nari. Nyoe peue makna lom? Quran nyan nari, nyang neumaksud oleh Allah, supaya gata nyoe tapham. Beutôi? Nyang Quran nyan meutuléh nari, supaya gata tapham. Meunyoe ureueng beurah-beurah bèk gata tafsir Quran, nyan ka salah. Bèk tafsir salah. Artinya, pane dia tafsir, dia tafsir, dia tafsir Quran. Nampak, ya? Pilang Quran neukheun, "La yakaduna yafqahuna haditha." Jadi, nyan hana jiteupeue nari. Jadi, nari nyoe hana jiteupeue. Peue nyang peue lam Quran nyan, payah jiteupeue. Nyoe meucawe bacut, tapi lôn keuneuk peugah gata, lagèe lôn peugah tadi, tu geutanyoe gata. Nyan hana jiteupeue, dek na dumpeue nyan. Nyoe lôn peugah contoh meunan saboh. Nyoe ayat surah Baqarah 282. "Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu." Meunyoe gata tameuutang, meunyoe gata na tameuutang, na tameujanji akan tabayeue awak saboh watèe, faktubuhu, patuléh nyan. Na teupeue lam Quran, cok nyan. Neupeurintah agama, neutuléh lam Quran. Meunyoe tameuutang, tuléh, meuturas. Ya, lam Quran. Betul. "Innallaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Tuhan Ka neubloe, ka neubloe nibak ureueng mukmin bak geutanyoe, jaweueb teuh, karta teuh, deungon janji bi anna lahumul jannah, akan neubri syeuruga. Innahu laqaulun faslun wa ma huwa bil hazl. Peue nyang neukheun lé Tuhan nyan, memang na peue nabi-nabi nyang peunutoh, peunutoh lagèe nyan. Wa ma huwa bil hazl, kon nabi nyang maén. Alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu, peue hana takalon ureueng-ureueng nyang idawa, ipeugah jih meuiman, bima unzila ilaika, deungon peue nyang ka neupeutrön keu gata lé Allah, wa ma unzila min qablika, nibak peue nyang ka neupeutrön leubeh awai, yuriduna an yatahakamu ila taghut, tetapi ureueng nyang peugah nyan jih leubeh galak jak mita, jak peudong huköm ureueng zalim, jak teutap Jawa, jak teutap Soeharto, Murdani dan bandé-bandé nyang laén. Hai teutap nyoe. Yuriduna an yatahakamu ila taghut, jak beutôi jih jak peudong huköm, keu huköm, keu peununtut, beutôi bak taghut, yo, zalim. Pi beurah Islam. Qad uridu an yakfuru bihi wa yuridu syaitan an yudhillahum dhalalan. Nyoe ureueng lagèe nyoe, nyoe ureueng lagèe nyoe, ureueng munafék. Nyoe ka lheueh tuléh bak doa, peutamat Quran nyang geususun uleh Imam Ibnu Taimiyah. Nyoe jroh that. Ci kheun ngon lôn nyoe. Allahumma irhamni bil Qur'anil azim. Ya Tuhanku, neusayang keu ulôn deungon Quran nyang raya lagèe na. Waj'alhu li, dan neupeugöt Quran nyan keu ulôn Tuhan, imaman wa nuran, jeuet keu imum ulôn dan jeuet keu panyöt ulôn. Allahumma, ya Tuhanku, zakkirni minhu, neupeuingat ulôn sabe, ma nasitu, peue nyang ulôn tuan tuwoe nibak Quran. Wa 'allimni, dan neupeurunoe keu ulôn, minhu, nibak Quran, ma jahiltu, peue nyang hana ulôn tuan teupeue. Allahumma, ya Tuhanku, ij'alna mimman yuhillu halala. Ya Tuhanku, peugöt kamoe nibak ureueng-ureueng nyang peuhaleue peue nyang peuhaleue lé Allah lam Quran. Wa yuharrimu harama, dan peuhareuem peue nyang ka neupeuhareuem lam Quran. Wa ya'malu, dan beukamoe peubuet, bimuhkamihi, deungon bandum huköm-huköm dalam Quran. Wa yu'minu bimutasyabihi, dan kamoe peucaya, meuiman deungon nyang hana that trang. Jadi nyang trang tapeubuet, nyang syubhat tameuiman cit. Wa yatluhu haqqa tilawati, jadi ulôn beuleumbeuet Quran nyan deungon beuet nyang beutôi-beutôi. Hana galak dia ni tak peugah. Tapi dah tepu. Nah, ni. Allahumma ja'alna. Ampun buat kamoe ya. Mimman yuqimu hududah. Buat kamoe nyoe nibak ureueng-ureueng nyang peudong huköm Quran. Wala taj'alna, bèk neupeugöt kamoe, mimman yuqimu, nibak ureueng nyang peudong hurufan. Ureueng nyang peudong harap. Agak-agak mudah. Tuléh-tuléh ka. Wala taj'alna mimman yuqimu hurufa. Bèk neupeugöt kamoe nibak ureueng-ureueng nyang jak peudong tulésan. Neupeugöt kamoe ureueng nyang peudong huköm. Nyoe lemah, lemah peudong huköm? Ah, bukan nyang lemah peugah. Lemah peudong huköm. Wala taj'alna mimman yuqimu hurufah, bèk neupeugah kamoe lôn pun nibak ureueng nyang jak peudong alat. Wa yudhi'u hududah. Peudong alat nyang peugadôh huköm. Allahumma ij'alna. Allahumma ij'alna. Peugah kamoe. Manittaba'al Qur'an. Manittaba'al Qur'an. Nibak ureueng nyang seutôt Al-Qur'an. Nibak ureueng nyang seutôt Al-Qur'an. Faqadahu. Faqadahu. Dan ureueng nyang pimpin lé Qur'an. Dan ureueng nyang pimpin lé Qur'an. Ila ridwanika. Ila ridwanika. Kepada ridha Droeneuh. Kepada ridha Droeneuh. Wal jannah. Wal jannah. Dan nyang ba kamoe keudéh dalam syurga. Dan nyang ba kamoe keudéh dalam syurga. Nampak? Doa, kira doa, tapi pelajaran dulu. Nyoe meukeusud pula. Nyoe nyang meusti dapat, payah daya meurunoe. Pane na tapa nyang mana daya meurunoe. Nyoe peukara maté syahid. Kalau ingat-ingat, kalau malam kamoe ploh goe, kalau ulang-ulang pula. Ya? Peureulèe nyan, apakah, kalau peue ureueng ka lagèe, ya? Jadi watèe tawoe, ya, hanjeuet peungeut lé, hanjeuet gob peubangai lé, hanjeuet peugah ureueng peue, deungoe ureueng peue. Nyoe tajak keunoe jak meurunoe. Dan keu geutanyoe ureueng Aceh, nyoe saboh teuk lôn. Nyoe kareuna jak cok minyeuk, jak cok gas, kon nyan mantong. Leubeh peunteng lom kareuna jak peureulèe agama, jak peureulèe budaya, jak peureulèe cara udép geutanyoe. Hana jeuet peucré masalah Aceh Merdeka ngon agama. Nampak? Tanyoe bansa Aceh, bansa Islam beutôi-beutôi. Tak kiban kai peungeut, tak kiban kai peubangai, tak kiban kai peusomoe. Tapi bansa tanyoe mantong dalam até ubeut bansa Islam. Nyoe ka abéh somoe, ka abéh somoe, keuwajiban droe teuh, saré keudroe teuh, payah tapeubutôi. Hana ureueng di luwa nyang jeuet jak peubutôi. Nyang jeuet peubutôi tanyoe, nyoe ureueng nyang jeuet imari ngon bansa Aceh. Ureueng nyang ipeumulia, peuyum bansa Aceh, nyang isayang. Oh, bansa Aceh nyang ka jeuet peulheueh. Baca beutôi sayang jih, tapi hanjeuet payah tahuköm jih. Dan meuhana tahuköm jih ka keuh sah, hana boh nang boh bansa. Kai nyoe, droe gohlom tahuköm, payah taseutôt langkah-langkah nyang neupeuteumé lé Tuhan lam Quran. Peue peugah, "Qum fa anzir." Beudôh, bri peulajaran. Ya? Nyan peubutôi. Oh, watèe Nabi neugisa i Madinah, neujak cok Makkah, ureueng-ureueng nyang barokon musoh Islam. Hana neuyue tamong Islam, ya. Peue cit neukheun mantong, "Wa antumu tulaqa." Droe jih ka peucah lé. Nyan jak taplueng lé. Artinya, bèk pok. Kon kareuna ureueng nyan ka jitamong Islam. Hana tajak paksa ureueng nyan. Kon ka jitamong Islam. Nabi hana neupaksa. Sabab bukan, nyoe hana meuhubong ngon buet nyoe ureueng nyan. Pakon? Nabi neumari nyan, watèe ka lheueh meunan. Nyoe dia mantong jiôh lagèe nyan, lagèe nyan. Gitu, peue raya peugah haba, ya. Nampak? Nyan teori, teori, ben teori, ben teori, nyang na meuho lé, ya. Ha? Dia ka meunan, meunyoe ka meunan. Dia ka meunan, dia ka meunan. Hana lé saudara dekat, ya? Pinyok ka haba uroe nyoe nyan. Haba nyan watèe dia ka meunan. Nyan jiôh mantong dah. Dan Nabi meunan cit. Nyan lheueh neumuprang dalam 60 boh mideuen prang. Ka lheueh luka Nabi, lheueh rôh darah. Soe na rôh darah kau ya? Hai na nyang ka lheueh latihan. Ya, iman ya, tenggelam. Ha, meunyoe dia ka meunan tinggal, jeuet dah. Ya, tapi karena dia gohlom meunan, nyan ka ya, tidak peugah. Ya, ya, peugah droe lé beuteuga buat meunan. Ha? Oh, dan nyan hana meuhubong ngon maté syahid, soe nyang syahid, soe nyang syahid. Ya? Peumiké hana lagèe somok dalam peukara nyoe beutôi-beutôi. Jadi, idéh di Aceh, peue nyang ka keujadian, lôn gisa lom. Peue nyang uroe nyoe teujadi di Aceh nyoe saboh peungalaman nyang phek lagèe nyoe. Dan nyan hana cuntoh masa nyang ka likot. Hantom dalam seujarah nyoe, ureueng Aceh nyang dumna meurôn-rôn jak tamong, jak seutôt musoh. Nyoe kareuna peungaroh psychological warfare, prang urat saraf nyang jipeugah di Jawa. Peungaroh peundidikan nyang ka salah nyang ka ibi. Ureueng nyoe ka ipeusikula lé Jawa ka dua boh keuturonan, meunyoe takheun gohlom lhèe boh. Dan hana soe bantah tanyoe barokon deungon trang-trang rot gohlom geutanyoe beudôh Aceh merdeka. Ka nyan, oleh nyang kadang-kadang ban lôn jak bantah, peue ibarat nyoe, kon dicari hidup atau mati. Ka nyan, soe nyang bantah di, na di teupeue, nyang peukon Pancasila, phon that di Indonesia nyan lôn, kon Masyumi, kon Muhammad Nasir, kon Anam, kon baca lam buku Demokrasi ditulis thôn 58. Mantong Soekarno udép. Ya baca. Hana ureueng nyoe saboh buku, saboh kitab nyang peukon Pancasila lagèe lôn kon nyan, teuma jauh lé Jawa. Teuma jauh lé Soekarno watèe jih mantong udép. Payah jak baca nyan, thôn 58. Nyan, nyan lôn peukon Pancasila ngon thôn nyan ileumèe. Ileumèe Islam, ileumèe politik, sosiologi, ileumèe peue. Hana jeuet sidroe ureueng mantong. Lheueh nyan barô Muhammad Nasir ngon geutanyoe ka, ya, di gampông uroe nyoe nyan hana dumna leungkap bantahan ateueh Pancasila lagèe nyang lôn tuléh lam buku Demokrasi untuk Indonesia, nyang ka lheueh teubiet thôn 15. Na baca. Oleh peukara neugara Islam. Nyang hana buku lam bahasa Melayu, peukara neugara Islam, lagèe buku nyang lôn tuléh Dasar-Dasar Neugara Islam, ka teubiet thôn 77. Watèe lôn umu 17 thôn. Na baca? Na baca? Lam bahasa Melayu. Tak baca. Mesti na baca. Himalaya. Ni tiap mita na, ya, Dasar-Dasar Neugara Islam. Ha. Jadi, ka lhèe boh keuturonan, dua boh keuturonan lôn peurunoe, saboh keuturonan teuk ka hana meuho saho, nyang diterima. Ka ijak peurunoe keuturonan hana beutôi, ya. Dah tanya hana soe bantah baroekon, dan soe nyang bantah, poh maté. Nyoe lôn hana ipoh maté, karena udép maté dia soalan jaroe jih, ya. Tanyoe hana maté, nyoe golom diberi lé Tuhan, ya. Jaweueb tanyoe kon bak sifat ijawab, teh, ya Allah, lalu hana lôn teumakot. Lôn ka keumah untuk lôn maté saja, nyan lôn. Dan lôn keuneuk maté keu, nyoe keuneuk teuh lôn, keuneuk maté keu buet nyang beutôi, seulamat, pusaka, cita-cita, amai nyang ka geupeugah lé ini. Meunyoe Aceh ka maté, nyan Aceh Islam, Aceh lagèe lam seujarah, meunyoe hana, leubeh göt bèk taudép, peue taudép, teubiet lam ni. Malèe tajak ateueh di lagèe peurayek. Bak taudép lagèe nyan göt hana peue. Muphom? Dan ureueng geutanyoe Aceh na keusanggupan. Teuma teupeue lam seujarah Gusti Mat, maté muda. Cuma ureueng geutanyoe lagèe nyoe, lagèe Dokto Zubir, umu 29 thôn nyan Aceh. Nyang baru tahu dah. Ureueng Aceh, teupeue nyan nyoe, ureueng alun. Kata mantong ikut. Nyang Teungku Haji Ida Leubeh, Teungku Ibrahim Abdullah, ramé kan? Nyang ngon lôn mari nyang peudong Aceh Merdeka, Bang Dewi Said. Peue makna nyang rumoh teungoh ureueng Aceh nyang telah ngon beutôi. Oh, na nyang teumé-teumé na nyang jak lôb lam bitiek Jawa, nyang kon umum nyan, terkecuali. Nyang umum, nyang peudong, nyang peuitam putéh Aceh mantong bansa Aceh nyang beuo, nyang kri maté, kri udép. Tu'oh dong deungon bangga dalam dunia nyoe lam kawan bansa-bansa laén. Nyang meunan taudép. Meunyoe hana taudép, meunyoe kon nyan leubeh göt hana taudép. Tanyoe hanjeuet jak peuduek yue tapak Jawa atawa Belanda atawa Beurangkasoe lam nyoe Aceh. Jawa, Soeharto, Murdani hana ituri ureueng Aceh. Ureueng Aceh nyang jih turi ureueng nyang ka habéh jih pulang nyang hana hubungan. Nyoe geutanyoe ureueng Aceh nyang ka lheueh meurumpok ngon pribadi-pribadi Aceh lam seujarah. Ka tateupeue pakriban geuseumiké, pakriban geuhadap bansa luwa ka, dan pakriban peumulia sari keudroe-droe. Nyoe keuh peundidikan Aceh. Lôn keuneuk tanyong sigoe. Nyoe peukara syahid. Ka trang, eh? Na leubeh trang bak baroekon? Ha? Atawa mungken somoh Abu Sarah. Na teumanyong? Teumanyong. Hana, nyang hana glah. Nyang peue na nyang hana glah? Bèk tiep benda. Tanyong. Nyoe lah na Abu Sarah nyang debat, na nyang peukara kuakèk peunikah ureueng. Dah, ka, dah hana lôn deungoe lé, hana lôn teupeue pula. Tanyong. Jadi mesti beuhe, ya, nyang beuhe. Tanyong. Jadi, peukara-peukara nyang pokok-pokok, hanjeuet tapeusambông ngon peukara-peukara nyang ubit-ubit. Dan bak teumiké sabe hanjeuet han sulu-sulu, tupat-tupat. Nyang uroe nyoe ka tateupeue idéh Aceh, boleh jawab, ijih akan dicuba peulé ureueng Aceh nyang somoh, ureueng Aceh beujeuet peulé nyoe. Nyan dia mengaji peukong droe ureueng Aceh kiban. Nyan jak meudong keudroe, jak jajah ureueng Aceh, hana pembantu-pembantu ureueng Aceh, hana lheueh nyan tunyok jalan, tunyok ureueng Aceh, nyan jak tunyok toh ureueng nyang ka woe di luwa nanggroe. Macam-macam nyoe han keumah itu. Meulang gampông hanjeuet jak meuhana soe peutunyok jalan. Ya, makin ramé ureueng nyang teurimong, makin enggak. Nah, peue nyang geutanyoe hadapi uroe nyoe, hantom na Aceh, Aceh. Hantom na dumnoe le ureueng Aceh jak dong rot musoh. Pakon jak dong rot musoh? Ureueng nyan han ék ipike lé bahwa Jawa nyan musoh. Ya, berarti Jawa nyan bapak. Ya, keusadaran politik ureueng Aceh ka gadôh. Nyang geutanyoe hana tapeugah beutôi, tapeugah nyang beuna, nyang hak. Buet geutanyoe macam nyan kon buet politik mantong. Lam Islam hana jeuet keucre politik ngon agama. Dan di Aceh, seperti nyoe Aceh, nyoe bida deungon mazhab laén. Baca nanggroe-nanggroe Islam laén. Kecuali sejarah Perancis, peue tuléh. Peue istilah bahasa Perancis, les Chinois sont musulmans jusqu'à la moelle. Ureueng Aceh nyan jih ka jeuet keu bansa Islam, trok lam tuleueng som-som. Nah, nah, nah. Oh ka, weh, ya, awak nyan ka jeuet keu, okey ka. Nyoe, nyang ka laén, ya. Nyoe kon keunyataan, ya. Ureueng nyang ka seutôt Jawa, ya. Artinya, uleh Jawa, lam dua keuturonan, keumah iubah ureueng Aceh. Keumah iubah fikir ureueng Aceh nyang ka lagèe nyan meukeue Islam, keumah ipeuleungoe. Sehingga dak mungken geutanyoe Aceh merdeka beudak, dalam jih keumah igulong, keumah iguleng. Tapi han keumah nyan, sabab geutanyoe ka, ya, beudôh. Assalamualaikum. Malam nyoe lôn keuneuk peugah dua peukara meunyoe seb watèe. Ada peue nyang hanjeuet tuwoe nyang beuna sajan droe teuh. Beuna lam utak. Sebab watèe tapeugah negara merdeka, geutanyoe na tanggong jaweueb, imat geutanyoe, narit geutanyoe lé bansa-bansa laén lam donya. Jadi hubungan antara bansa, na lam peuingat tadi. Watèe trok woe Aceh, watèe na ureueng jak padang, padang-padang peugöt, batèe mangat that peugöt neugara merdeka. Peue, lheueh dak peue nyang payah tapeugöt, sinoe luwa nanggroe. Le peue peukara nyang teuhadap dalam nanggroe, meunan keuh le peukara nyang payah teuhadap luwa nanggroe, luwa dalam nanggroe nyang payah tatu'oh peutimang. Dan nyoe han keumah tapeugöt sapeue luwa nanggroe, meuhana tateupeue huköm internasional, artinya huköm nyang berlaku ateueh negara-negara merdeka. Dan meunyoe geutanyoe ka tapeudong negara merdeka, payah tateupeue huköm nyan. Jitangui pat nyang keupeuntingan geutanyoe, cindroe teuh. Nyang keudua peureulèe teupeu. Jinoe akan lôn peudeungoe bak gata saboh lagu, ci deungoe. Nyoe lagu awak Arab Palestina. Awak nyang teungoh muprang. Hana beudé, hana batèe muprang.